สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Back Home Christmas เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับการผจญภัยน่ารักและอบอุ่นเกี่ยวกับเพนกวินที่หลงทางที่หาทางกลับบ้านเพื่อไปคริสต์มาสไม่เจอในระหว่างทางเพนกวินก็ได้เจอกับตัวละครมากมายที่คอยช่วยเหลือจริงๆเกมนี้ไม่น่ามีอะไรมากเป็นพิเศษแต่ว่าพอดีมันเป็นเหมือนเกี่ยวกับคริสต์มาสก็เลยหยิบมาเล่นซะหน่อยก่อนอื่นก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคนสำหรับคนที่ เข้ามาดูคลิปนี้เอาเป็นว่าเราไปกันเลยกดเริ่มยังไงเนี่ยคลิกเมาส์เหรอ It was the night before Christmas in a place white and cold. A cute little penguin was out for a stroll, skipping along filled with glee, filled with joy. In his flipper he cradled his favorite toy. Little did the penguin know that on this fateful day, a cold breeze, a gust of wind, would blow his favorite toy away. So he looked and he looked, his beak covered in frost. He looked up from his search and realized, oh no, I am lost. แล้วไม่มีซับให้ฉันด้วยเหมือนเมื่อกี้บอกว่าเป็นคืนที่หนาวเหน็บหรืออะไรสักอย่างแต่ว่าเราก็เหมือนพร้อมที่จะไปคริสต์มาสสนุกกับคริสต์มาสอะไรอย่างนี้แต่ระหว่างทางก็เหมือนลมพัดแรงมากจนของเล่นโปรดของเราเนี่ยมันถูกพัดปลิวออกไปถ้าตอนตัดต่อคลิปเราฟังออกเดี๋ยวเราจะพยายามใส่ซับแปลให้นะ And our poor little penguin knew not what to do. แล้วตอนนี้เพนกวินที่น่าสงสารก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปดีเราก็ต้องหาของสิ He began walking with no hope in sight. เหมือนจะเดินได้อย่างเดียวนะวิ่งไม่ได้กระโดดไม่ได้ดุยดูหน้ามันสิตลกมากเลยอ่ะแล้วปากมันดึงด้วย Until from a distance he could see a small light. คุณก็เห็นเหมือนแสงเล็กๆเหรอโอ้บ้านหลังนั้นหรือเปล่า As he moved ever nearer, it was clear it was a home. And outside, in the front, he could see a small gnome. เหมือนเห็นโนมเหรอใช่ป่าววะฟังไม่ค่อยออกเลยไหนเลยเหมือนเห็นจริง Shuffled this way and that and was squinting and muttering, "Fiddlesticks, they have gone missing." เหมือนกำลังบ่นอะไรสักอย่างมันหายไปแล้ว Cleared his cold little throat and said, "Mister, might I ask your help? I don't know where I am. I am lost. I can't find my way through the snow and the ขอความ frost." ช่วยเหลือได้ไหมหาทางไปไม่ The เจอ gnome said, I would like to help you. I would, but my ก็อยากจะ glasses are ช่วย gone นะ and my sight isn't good. If I could but find them, if they could be found, then I could assist you. They must be around. Where did you have them last? asked the penguin, so cute. The gnome thought and answered, While gathering fruit. I was out picking berries, and the snow, how it fell. It frosted my lenses. I couldn't see well. I removed them to wipe them, but they slipped from my hand. And now they are gone. So you must understand that were I to guide you, you might go astray. If I can't find my glasses, I can't see the way. The lost little penguin felt sympathy for the sad, sightless gnome, and he set out once more, but instead of attempting to get home in haste, he would look for the glasses the gnome had พอเข้าใจนะแต่ว่าคือมันแปลไปด้วยไม่ได้เดี๋ยวฟังไม่ทันคือเหมือนคุณปู่คุณโนคนนี้เขาบอกว่าทำแว่นหายเราก็เหมือนแบบมาถามทางว่าแบบผมหลงทางช่วยหน่อยได้ไหมเขาก็บอกว่าถ้าช่วยฉันเนี่ยฉันก็คงช่วยได้เหมือนกันเราก็เลยบอกว่าแล้วทำหายที่ไหนก็บอกว่าตอนที่กำลังเก็บเบอร์รี่อยู่ตอนที่กำลังเก็บเบอร์รี่ก็มีทางเหมือนมีลมพัดทำให้แบบแว่นเขาหายไปเราก็รู้สึกสงสารก็เลยมาช่วยเขา was the place where he'd find the gnome's glasses
But no, they were nowhere behind. คิดว่าน่าจะอยู่แถวนี้แต่ดันไม่มีนี่น่าจะต้องตามที่เขาเก็บเบอร์รี่มานะเขาบอกว่าเขาเก็บเบอร์รี่แล้วก็ Could the glasses be here on the stump of this tree? They were not, it appeared. Oh, where could they be? มันจะไปอยู่ที่ไหนกั The นนะ berry bush seemed like a wise place to search. And there, on a branch, like a bird on its perch, sat the glasses, just where they had อุ้ย fallen. นี่ไง And so the penguin retrieved โอ้ย them แบท and turned back to go. อีกกลับไปหาคุณปู่กันดุยโอ้โหเราแว่นจุ่ม He'd Back to get Hima backเลย to the gnome and return him his sight. Then once again face his disheartening plight. Being lost wasn't fun, but the penguin was glad that he'd gotten to help and was happy he had. เขาบอกว่าเพนกวินเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกสนุกที่หลงทางหรอกนะแต่ว่าเขาก็ได้สนุกที่เหมือนแบบรู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือคนประมาณนั้นมาช่วยแล้วครับ Why, you found my glasses. The tiny Oh, gnome Jill cried, went Iฉัน can't ด้วย thank you enough. Will you join me inside? จะเข้ามาข้างในไม่ล่ะเจ้าหนูน้อย Thank you, but no. For เพนกวินก็รู้สึกขอบคุณ try to find my way แต่ว่า home through this เขาก็ยังพา lonely พยายามที่จะหาทางกลับบ้าน The gnome said, Oh, yes, you had mentioned before โอ้ that you เหมือน knew ก่อน not หน้า the นี้ way ก็ to พูด your สินะ very own ว่า door. จะพยายาม Well, กลับ now บ้าน that I see, I am happy to say ตอนนี้ได้เห็นแล้วเพราะงั้นก็บอกได้เลยว่าตามทางนี้ไปเลยอุ้ยมีแสงไฟให้ด้วยขอบคุณครับแล้วเราคุยได้ไหมอ่ะเรากดอะไรไม่ได้เลยแต่ภาพดูน่ารักดีนะเกมไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่คิดว่าแต่ว่าก็น่ารักดีเหมาะกับคริสต์มาสเนาะเราเล่นเกมชิลๆไงไต่ไฟหายแล้วอ่ะอุ๊ยมีป้ายกับสโนว์แมนล่ะ The penguin continued to walk down the track. เพนกวินก็เดินต่อไปเรื่อย and และ taken ได้เห็น aback, กับทาง he แยก tried to decide which direction to go, but without a clear answer, just stood in the snow. You look like a guy who's in need of a hand. Came a voice, and the เหมือน penguin ต้องการให้ did ฉัน not ช่วยนะ understand where the voice could have come from. หรือเปล่า For no แต่ไม่ one รู้ว่า was เสียงมาจากไหน there, save for 3 mounds of snow piled up in the air. Down เหมือนเสียง here, จะมาจาก said the Snowman voice. Turn those peepers down south. I Oh. may look like ปาก pebbles, หลุด but I'm really a mouth. On the ground lay some buttons, a carrot, some stone, which moved as it chattered in the snow on its own. You need some guidance, said the stones, and I reckon we can work something out if you give me a second and put those there bits that you see in their place. You get your directions, and I get my face. ก็เมื่อกี้เหมือนบอกว่าถึงจะดูเป็นมีแค่กระดุมแครอทแล้วก็หินเนี่ยแต่นี่คือหน้าของฉันนะแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเราว่าถ้าช่วยฉันเนี่ยฉันจะบอกทางให้แล้วฉันก็ได้หน้าของฉันคืนด้วยได้เลยโอ้ยเรามาแต่ง แต่งสโนว์แมนให้เหรอแครอทนี่คือจมูกใช่ไหมใช่ As a face maker, นี่เลย you've got impressive technique, แล้วก็ตา Said the snowman, and look, now we both got a beak. มีเทคนิค Much ที่ดีจ better, ริง he said. This was a good plan. Let me take a good look at you now that I อันนี้คือ can. ปากสินะนี่แต่งดูดีเลยนะคุณสโนว์แมน The snowman อุ๊ยน่ารัก was proud of the features he wore. He thanked his สโนว์แมน new ตัวนี้ friend ก็ภู and มิใจ said, มาก "Look, แล้วก็ขอบคุณ I am sure that you won't have no trouble if you go to the right
คิด But ว่า make sure ก็คง that ไม่มี you're ปัญ out หา of นะ the woods ถ้า before ไปทางขวา night. แล้วทางซ้ายมีอะไรอ่ะ อยากรู้อ่ะ อุ้ย ตัวจูบเลย ตกใจหมดเลย ไปทางขวาก็ได้กลัว The penguin did not stick around, wait or dawdle, and set off at once, to the right with a waddle. But though he walked on just as fast as he might, soon dusk was upon him, and thereafter came night. Why, it's too dark to see, said the bird with a chill, when he tripped อุ้ย and he slid down the side of a มันมืด hill. มากแล้ว นกเพนกวินตัวนี้ก็ล่วง ล้ม แล้วก็สไลด์ไปเลย เย้ มาเยอะเลย อุ้ย อ้าว สไลด์แค่นี้เองเหรอ Deep in the woods, in the dark, all alone, frightened and tired and chilled to the bone, the poor little penguin, under stars bright and twinkling, was certain he heard, far away, a light tinkling. Was the sound he heard crickets? Was it ice in the trees? Or perhaps running water, or a lyrical breeze? As he moved ever nearer, though it seemed far away, he felt sure it was bells, like you'd find on a sleigh. The penguin was moving past branches and bark, when a man turned around and เพนก stepped วินพยายาม out of ที่ the จะเดิน dark. ต่อไปแล้วก็ The พบ man กับผู้ชาย said, "My goodness, Bending. you're only a child. What brings a young penguin out here in the wild?" it wasn't on purpose. said the cold little bird. "Perhaps," said the man, "I could see you chauffeured to your home in my sleigh, for unless I am wrong, it's the next on my route, and the trip won't take long." ตัวนี้แปลไม่ค่อยออกแต่ After น่าจะ waving goodbye to the man dressed in red, the penguin was eager to climb into bed. He was glad to be home, but his grief was still there, for his ดี toy ใจที่ได้กลับบ้าน rest in the cold winter air. But his mama was waiting with a อันนี้ blanket คุณแม่เหรอ and tea. There were songs in his heart and bright lights on the tree. Even without his toy, he could hardly believe ถึง just แม้ว่าจะไม่เจอของเล่น how แต่ happy ก็ he was ดีใจที่ได้กลับ on บ้าน this มาได้ cold Christmas Eve. มีบางอย่างที่หายก็มีบางสิ่งที่เจอสำหรับคุณซานต้า เฮ้ก็จบไปแล้วเป็นเกมสั้นๆเนาะไม่มีอะไรมาก ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคนพูดไปอีกแล้วแล้วก็พูดอีก ก็ขอให้ได้มีความสุขในสิ่งดีที่ต้องการถ้ามีสิ่งที่อยากได้ขอให้สมปรารถนา ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่ไม่ได้ตรงตามความคาดหมายเหมือนอย่างเจ้าเพนกวินที่ไม่ได้ของเล่นคืน แต่ก็มันก็เราก็ได้พบบางสิ่งบางอย่างที่ดีเหมือนกัน ได้พบกับผู้คนที่เดินผ่านมา แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือเราพร้อมกับของขวัญชิ้นใหม่ถึงจะแปลไม่ค่อยได้แต่ว่าเราจะพยายามใส่ซับให้นะเอาเป็นว่าเกมนี้ก็มีเท่านี้แหละเป็นเกมสั้นๆเป็นเล่นสั้นๆผ่อนคลายเราไว้เจอกันเกมหน้าเย้